Pertua, saya bangun untuk turut serta dalam perbahasan usul menjunjung titah ucapan diraja yang telah dibawa oleh Yang Berhormat Tanjung Karang. Itu yang di Pertua, negara kita dijangka akan mencapai negara maju berpendapatan tinggi 5 tahun daripada sekarang, yaitu tibanya wawasan 2020. Dan untuk mencapai ini semua, negara bukan saja memerlukan banyak pelaburan, yang memerlukan banyak ketenangan untuk mencapainya, tetapi negara kita juga memerlukan banyak hasil untuk membiayai pelbagai proyek-proyek pembangunan. Dalam hal ini, kita memerlukan pertingkatan kutipan negara, dan saya berpendapat bahwa langkah yang telah diambil oleh kerajaan untuk memperkenalkan GST itu adalah tepat. Memangnya berbagai pandangan, berbagai juga kempen untuk mengelirukan rakyat, menakut-nakutkan rakyat dalam pelaksanaan ini. Tapi saya berpendapat bahwa rakyat ini takut, dia khawatir hanya karena takut harga barang naik. Tetapi kerajaan juga telah melaksanakan langkah-langkah untuk pastikan bahwa rakyat tidak terbeban dengan mensifarkan cukai ke atas lebih 500 barangan. Kita berharap bahwa kutipan hasil dapat ditingkatkan melalui pelaksanaan GST ini. Dan apapun pelaksanaan, apapun persoalan dalam pelaksanaan ini, segala-galanya akan tercapai, terjawab apabila GST ini dilaksanakan pada 1 bulan April. Dalam hal ini, rakyat sebenarnya mengharapkan dengan peningkatan kutipan hasil nanti, maka kutipan ini digunakan dengan sebaik-baik mungkin. Dan diantaranya ialah untuk merancangkan lagi pembangunan, termasuklah dalam hal-hal pelaburan, dan menyelesaikan masalah pokok yang menyebabkan pembangunan terjajas, termasuklah di Sabah dan Sarawak. Khusus di negeri Sabah, sudah sekian lama rakyat Sabah mempersoalkan tentang pelaksanaan dan kewujudan dasar kabotaj. Dan pihak kerajaan telah berkali-kali memberi penjelasan, menyatakan bahwa sebenarnya dasar kabotaj ini sudah dirilekskan sebenarnya. Cuma infrastruktur dan prasarana pelabuhan yang ada sekarang yang negeri Sabah belum lagi dapat menarik perkapalan kapal-kapal besar untuk mengangkut barang-barangan daripada negeri Sabah, karena efisiensi pelabuhan yang sudah ada belum lagi sebaik seperti mana yang terdapat di Pasir Gudang, juga di Pelabuhan Kelang dan sebagainya. Sebab itu, yang di Pertua, permohonan kerajaan negeri Sabah dalam rancangan Malaysia ke-11 ini untuk mendapatkan peruntukan sebanyak 1,5 bilion untuk mempertingkatkan lagi prasarana di Pelabuhan Sepanggar, hendaklah ditunaikan, hendaklah dilaksanakan. Ini juga sejajar dengan kedudukan Malaysia pada hari ini yang telah menjadi pengurusi ASEAN, dan pada dengan pelantikan itu juga Malaysia akan melaksanakan apa yang dipanggil sebagai the Asian Economic Community, di mana adanya free flow of goods and services, investment dan sebagainya. Dan dalam hal ini kita memerlukan satu transshipment hub di Malaysia Timur, khususnya di negeri Sabah. Dan selama ini apa yang dilihat ialah Pelabuhan Bintulu yang dilihat sebagai satu transshipment hub. Hanya barangkali karena Pelabuhan Bintulu ini adalah satu pelabuhan yang ditabir urus secara langsung oleh Kerajaan Persekutuan. Dan Kerajaan Negeri Sabah, semua pelabuhan negeri Sabah adalah ditabir urus oleh Kerajaan Negeri. Dan sebab itu pelabuhan-pelabuhan negeri Sabah tidak mendapat peruntukan dalam bajet tahunan. Sebab itu pada kali ini negeri Sabah memohon supaya dilaksanakan, diberi peruntukan 1,5 bilion itu untuk mempertingkatkan lagi Pelabuhan Sepanggar dan sekaligus menjadikan Sabah sebagai Kota Kinabalu sebagai transshipment hub. Pada masa yang sama, rangkaian pengangkutan jalan raya di negeri Sabah dan Sarawak begitu penting untuk dipertingkatkan. Sebab apabila nanti Kota Kinabalu ini jadi transshipment hub, maka jalan raya yang ada sekarang hendaklah boleh menampung pengangkutan kontainer-kontainer sepanjang 40
kaki dan sebagainya di seluruh negeri. Pada masa ini jalan-jalan raya yang ada tidak dapat menampung sebab dia sempit, berbahaya dan sebagainya. Sebab itu Datu Yang Dipertua, pelaksanaan Pine Borneo Highway itu perlulah dipercepatkan. Apa juga kerenah penteberan yang dilalui setakat ini hendaklah diperkemaskan dan dapat dilaksanakan dengan cepat sebaik-baik mungkin. Satu lagi perkara dari segi pelaksanaan masalah rakyat yang perlu ditangani setelah nanti kita laksanakan GST ini ialah dari segi mensamaratakan, mensatukan allowance kaki tangan kerajaan persekutuan di seluruh negara. Sudah kita nyatakan beberapa kali di Dewan Yang Mulia ini tentang kenapa kaki tangan daripada negeri Sabah bertugas di Semenanjung ini alam perumahannya lebih rendah, jauh lebih rendah berbanding dengan kaki tangan daripada Semenanjung yang bertugas di Sabah dan Sarawak. Dan baru-baru ini apabila dilaksanakan satu dasar, yaitu dasar pengambilan guru-guru lepasan SPM, yaitu hendaklah calon-calon ini mempunyai kelulusan yang semua semua straight A. Hanya yang straight A sahaja yang boleh memohon sebagai guru pelatih di IPG dan sebagainya. Dan apabila keluar keputusan SPM baru-baru ini, terbukti bahwa yang mendapat semua A dalam SPM Negeri Sabah hanya 160 orang. Berbanding dengan 2.000 di negeri Selangor dan beribu lagi di beberapa negeri seluruh Semenanjung.